Juan Diaz dari Saxon Radio Bacolod. Happy New Year pa ng patunok kong dyan, no? Sana natin na tatlabatay sa Saxon Radio Bacolod. Happy New Year sa mga punch na nun. Yes, sir. Good afternoon, no? Anyway, gusto na namon i-check kag ipa-confirm kay para at least makapangaman man ang riding public. What will happen on the plan para sa January 3, sir? To action dyan, buhas na adlaw ang ating grupo. Ako mismo na kadto dito sa LT Tarbi. Kaga i-confirm gate ito sa resari na digestion statement sa ating na LT Tarbi, no? Letra ni Altura na binatagwa sa ating mga media nga ang tanan ko ng mga traditional jeepney drive operators na wala nakatulog sa nag-intra sa consolidation na advance ang deadline natin, hindi na din ako na kabiyahin sa sudad sa Bacolod. May ara man siya ang legation na kung base lang kita sa atin na national sa memorandum circular number 52, pati klaro bigyan kayo nga kung six, hindi makadabot ang 60% ang consolidated kasi na ang lugar o kung ruta, qualified pa siya nga mag-extend until January 31. So, buhat nga daw, i-confirm aron tayo na sa Dugid sa opisina sa Kaliti Parbe, kaya triyawon talid ang in charge nila nga si Atty. Altura, no? Kaya wala niya subong ang ating nga director, Osmen niya, ato siya sa Amerika. So, ang YC buhat si Atty. Altura. So, after si na, mabalaan ka kung anong resulta, kung tuod, gid bala ang ambalya nga kami ng mga traditional jeepney na wala naka-consolidate, hindi na gini nila pagpadagano, no? Kung itadakop nila. Kay kung magamot na, damo kita ya sa mga medyos posibles kang pwede natin yung himuon diri sa siyudad sa Bacolod. Isa na dira ang pag-arali protesta kaga pag-untat biyay sa iting pabatyagon tagid ang aton nga ina nga departamento sa gobyerno na sala ang ila ginaubra sa aton sa especially sa mga traditional jeepney driver kag operators. Sir, both silingon, una, no, ang punto na dali is, para sa inyo, do hindi klaro, ka-confusing sang pulisa nga ginapatuman sang LTFRB kung basihan ta ang pinaka-latest nga circular order nga ginapapanaog sang LTFRB, sir? Yes, oo. Ang sa national na to, no, ang memorandum circular, yan ang kaambal nila. Kaklaro kayo. Amo yung determination dyan na nakatabo dali sa aton sa regional office naton. Para sa manasang nagligad, may ara sa memorandum circular 2023-0 na nagahambal, i-renew na ang tarangya tradisyonal. Diriya sa atin niya, 1 month kaya din-implementar. Amoy na sila ya kaiyaya ang atong diya nga ano. Kaga, mabatagan mo din yung may ukos-pukos sila yung binobra. Kaya para madipinsahan lang, amoy na ya ang atong niya observasyon sa ilagi na pangobra diri sa regional office sa nga LTFRB action yan. Hindi kay ang amo to kasi ang punto manaligad, no? Actually na interview ko si Attorney Salvador Altura pero last week pa to before mapagwa ining circular order. Ang ito pero may ginapunto is wala naman kuno abi nga lugar nga applyan nyo sang franchise consolidation kay kuno gin award na. So gambala ko no may interesado na lang mapa member sa COB. Do amo naguro sang iya nga ginalantaw di nga konsepto, no? Yes, so amo na ang gusto nila matabo nga paintrako na lang kami ya. Saan mga naga-excess lang na na-awardan, naka-award na nga dira ng mga kooperatiba or corporation. Amo na yung gusto nga matabo, action dyan. Okay. So, buwas, sir, kadto nyo kito personal? Yes, so dapat kita malin di buwas, no? Kada ako mismo, ya, personal, ang mag-hambal, mag-meeting siya, kung ano inaya ang sitwasyon sa ato ng siyudad sa Bacolod, kay balaan taman niya kung pauntato nila, apiktado ginaya ang libo-libo yung mga hindi lang kay driver at operator kini, kundi ang makaluluoy natin ng mga estudyante kay may klase ng adaan, may mga ubra, amoy na yung ato niya gina lantaw din reaction dyan na dapat hindi nang pera nila yung ng ato sa mga commuters. Sir, in kaso por kaso, no, kung bisan ano man ang maging resulta sa pagsinapol o kung kadto nyo dito buha sa LTFRB 6, madayon to, sir, ang ginaluto nyo nga hublag protesta kag-untat biyahe sa January 3? Ang inaya sa January 3, gadi tindi na buha sa amon nga lakat at dyan, no? Kasi na may araya nga humanggid yung ginapinalize pagali isang manibela kag piston.
na nationwide nga rally, protesta, dako-dako, malapad na ini, kasi tinagupod na ang mga universities, agang atin yung mga kaparian, tanan nga mga commuters, guardians, tanan nga mga masyante, dito sa Manila, tidiri sa atong sa Bacolod, same Manila. Kung anong activity dito, actually, bago lang kami istorya na ni Chairman Mar Balbina sa Manabela, gahulat lang kita, kung hindi sining first week, second week, sigurado ko may aragi kita yasang isa ka dako nga rally, protesta, kada on-top biyahe. Oo. Action dyan. So, it's either depending buwas. So, some update kami luwat sa imo buwas, sir, kung anong mga resulta sinakagunay mo on Wednesday. And then, if ever pagin, may harap pagin additional nga mga protest ngayon mo on ang grupo ninyo kag ang national mismo, no? Sir, ang clarification, di ba? Kabalokati, of course, ang siling mo na damo na gaupod. Di ba, sir, ang punto tadri is, hindi gin man kita against sa modernization. Pwede tayo i-improve ang aton salakyan kung gusto gin man nga dapat air condition siya, kung gusto gin man dapat nga Euro 4 ang iyang gatong, pwede ta na iya masalangan kag tingwaan ta na. Ang inyo diri bala sige pakigbato is una hindi kami mo pakooperatiba. Kay gusto niyo individual gid ya kay tinay intindihan ta na. Ikadua sir dapat kayo ho ng sistema ang nagakatabo diri sa lokal labi na sa awarding sang roof. Ta di blamo na sa punto tagad. Ay, yes, amo lang gina ang major natin na ano dira, hindi kita din sa modernization, i-rehab lang ang ato, rehabilitate lang ato mga salakyan na maging roadworthy, kay para nga mayo man ang komportable man ang ato nga pasayro. Pagkatapos, individual lang kami mag-operate ng isang amon to galingon na palangabuyan o kung salakyan. Amo lang na i-action dyan, okay na kami na da, kag hindi na kami magsabi sa protesta kung may tagaan, makita isang tsansa. Kaya, gaan man sa gobyerno sang subsidiya ang aton nga mga ano kay tigatag sila gani tubong sa ina nga mga kooperatiba sang subsidiya nga wala man lang sang gusto nga pagplano kung pwede man lang kasi maka ano yang gobyerno sa aton na munang gusto tayo matabo makabulig man ang gobyerno sa aton sa pagi sa subsidiya kada mo lang gusto tayo individual kita mag-operate kada i-rehab lang ang aton nga mga salakyan nga maging roadworthy. Oo. Sige sir, ulaton na itong kung anong mga resulta buwas kay if ever good man, may another pagkita na nga concern. Kabalokati, nilibo man yung mga traditional jeepney mo, kung i-face out ni karon din ipang itapok, di blad, o mo na blasaraw, ang mga ginamba ko ganing i-apermi, no? Nga wala i-programa sa mga traditional jeepney, anong himuon to na sila? Kaya kanugod man na karon, no? Anyway, sir, ma-update lang kami buwas ako, no? Good man ang lakat nyo dito sa LTFRB6, sir. Ate, okay gid action dyan gaga ma-update din kita sa inyo no sa aton nga pumuluyo kung ano ang development sa aton nga paglakat nito buwas sa aton nga LTFRB at least maka-aware man ang aton yung mga driver operators sa commuter sa pwede naton pagahimuon o kung pagaplanuhon. Madamo kayo salamat sa tanan gaga Happy New Year sa tanan-tanan. Yes, sir. Happy New Year. Thank you so much. Action Report. Afternoon Edition. Yes, sir Rudy Catedral, ang Secretary General sa Bacod Bacolod. Update mga ka-action sa ning ilang kausa nga ginapakigbato. Alaton talibwasan. Kadto nang gito sila sa Iloilo. Soriya sa Attorney Salvador Altura. Baloon ko nanogid ang sitwasyon sa Nidri. Ngayon, kung tuod gid man, nga dari sa Negros, Bacolod, gano'ng Western Visayas, ang wala gidya hindi na gidya kabiyahe no? Wala ka-apply. Ito mo ng first mga kaso interview ko with Attorney Altura Ngambali.